Herkese merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün kara turp kür yapacağız. Şimdi turpumuzun alttan ve üstten kesiyoruz. Kabuğunu soymuyoruz arkadaşlar. Ve bunu oyabildiğimiz kadar oyuyoruz. Yalnız oymak çok zor. Şöyle bir oyucuya ihtiyacınız olabilir. Bıçakla da yapabilirsiniz ama çok daha zor oluyor bence. Pratik aletler kullanabilirsiniz. Olabildiğiniz kadar oyun lütfen. Evet. Öksürüğe çok iyi geliyor. Çocuklar için kullanın ve alerjisi olup olmadığına lütfen dikkat edin. Öksürük keselim derken zararlı olmasın. Böyle oyuyoruz arkadaşlar. Çok kaçtı buraya. Şimdi koyuyoruz. Kırmızı turptan da olabilir ama siyah turpu öneriyorlar bu arada. Şimdi içine aldığı kadar bal dolduruyoruz. Balın da orijinal olmasa, yani şekersiz ballardan tercih edin lütfen. Mümkün olduğunca. Ama yoksa da yapabilecek bir şey yok. Umarım aynı etkiyi gösterir. Şimdi bunu 12 saat, yani sabah akşamdan yaptığımızı düşünün. Genelde akşamdan yapın. Sabaha kadar kalsın. Bu aşağı doğru bir sıvı akıtacak. Öksürüğe iyi geldiği söyleniyor. Ben de hastayım zaten, şu an sesimden belli olabilir. Deneyeceğiz bakalım, umarım iyidir. Tamamdır. Tat kaşık kullanmayı tercih edebilirsiniz. Afiyet olsun.